Przysłowie somalijskie głosi: poznaj mnie, zanim mnie odrzucisz. Jak wielu Somalijczyków daje się jednak poznać? Żyjąc w kraju zapomnianym przez resztę świata, zdziesiątkowani przez susze i niekończące się konflikty między klanami i terrorystami, stali się więźniami kolejnych klęsk żywiołowych i wojen. Abdulkadir Gabeire Farah uwierzył jednak w sens tego przysłowia już jako dziecko. Dorastał jako sierota w stolicy Somalii Mogadiszu. Jego życie zaczęło się w maleńkim sklepiku, urodził się obok konserw, pudeł z ryżem, baniaków z olejem, worków mąki. Ciotka prowadziła sklep, więc opakowań po towarach było pod dostatkiem. Miał 4 lata, kiedy dostał od niej swój kawałek klepiska i tekturowy karton. Zasypiając, marzył, by stać się kimś, żeby nikt już więcej go nie odrzucił. Pomimo że ból stał się w jego życiu czymś tak samo oczywistym jak głód, nigdy się nie poddał i nie zrezygnował z marzeń. Na studia poszedł pieszo aż do Sudanu. Podróż zajęła mu 5 miesięcy, ale opłaciło się. Został wykładowcą w Instytucie Spraw Społecznych w Jemenie. Zaangażował się w politykę. Posługiwał się 8 językami obcymi. W 1989 roku wojna przygnała go aż do Polski, gdzie jako pierwszy Afrykanin uzyskał status uchodźcy. Nie chciał jednak zamykać się w poczuciu cierpienia i niemocy. Założył fundację dla Somalii. To dzięki niej mógł zainicjować działania pomocowe w swojej ojczyźnie, wspierając dom dziecka w Golden Lake czy szpital w Adado. Wysyłał też żywność i leki do pogrążonego w ciemności Mogadiszu. Wymyślał i kierował różnorodnymi działaniami na rzecz integracji cudzoziemców w Polsce, nie tylko Somalijczyków. Pomógł wielu migrantom w założeniu własnych organizacji, aby nigdy już nie czuli się odrzuceni. Szereg przedsięwzięć zrealizowanych na potrzeby migrantów i uchodźców zaowocował główną nagrodą w prestiżowym plebiscycie Złote Wachlarze. W 2014 roku uzyskał polskie obywatelstwo. Somalia jednak upomniała się o niego. Zginął 21 września 2015 roku w wyniku wybuchu samochodu pułapki w dzielnicy rządowej Mogadiszu, gdzie odbywała się konferencja dotycząca wyborów prezydenckich i parlamentarnych zaplanowanych na 2016 rok. Kilka miesięcy wcześniej Abdulkadir wyraził wolę kandydowania na urząd prezydenta. Jego marzeniem była Somalia już nigdy nie odrzucana przez resztę świata.